Jol, buset sama cewek bodinya. Walah, udah kayak olok olok ngacung ya. Ah, ngacung? Iya, punya lu kali ngacung. Bego, setahu gua mah nih ya, ular kobra mah ngedokin, bukan ngacung. Ah, berisik lu, gue samperin Oh, aja. Iya tuh ngacung. Udah jam, kita mau panjang nih. Kan lu ngajakin lari, Wir. Duh, udah yuk, kerupuk yuk. Ah, udah ngapain sih? Jam, jangan-jangan. Jangan-jangan apaan? Ayo ikut yuk. Ah, bocor jelas banget. Mobilnya aduh hai, oh hai. Mobilnya ayo, Ada apa ini bang? Kok rame banget? Bikin siapa lu? Datang-datang lagi bikin gue lu. Mestinya nih bocah nih, rese bener. Ini bikin siapa? Tahu lu ngintip-ngintip bayi lu rumah orang lu. Tahu lu. Ini bang, sini bang. Ada apa sih rame-rame? Tahu gua ah. Ini nih lagi main lagi kaget-kagetan. Maaf Neng ya, ganggu. Dikirain ada apaan, berisik banget. Ini Neng, ngomong-ngomong Neng, kontak baru di mana ya Neng ya? Oh iya bang, baru kemarin saya tinggal di sini. Oh iya Neng, ngomong-ngomong, kalau boleh tahu Neng nama siapa ya? Gini lu, buat gue nanya. Cik ya, yang ada nih lu tak banget. Tawa lu. Udah bang, jangan pada berantem. Kalau mau nanya satu-satu aja. Tuh dengerin lu pada, kalau nanya satu-satu. Udah gue dulu Neng nanya. Tanya Jam. Emang nama kamu siapa cantik? Cantik tuh gayanya. Ya elah. Kenalin Neng, nama abang Ajeng biasa dipanggil sayang. Nama dede Ayu A. Hah? Ayu! Widih. Buset, nama udah kuat Wir. Neng, Neng, nama bang Michael. Apaan Jol? Michael? Mau kurang ketelok juga lo, bukan Michael. Remeh apaan bocahnya? Neng, Neng, Neng. Emang Cina sama siapa emang? Tinggal sama mama, cuma mamanya masih di jalan belum kesini. Lah terus Neng bobonya sama siapa dong? Ayu, Ayu, Ayu bobo sendiri ah. Matanya bikin gemes dah. Buset dah, muka gua habis lagi. Hei, Ayu memang suka rataan, tapi kalau gemes emang gak berlaku. Ih, gemes dah. Wih, apa-apaan nih? Cuk dah, apa gua mah? Udah, ah, udah, jadi malu. Ya udah, mau istirahat dulu ya, A. Iya, ayo. Lu mau kemana? Orang mau istirahat juga. Oh, lu ayo baik. Bukan gitu Jol, kan namanya ini kan Ayu. Iya juga ya. Yaudah ya, ayo. Ayu, ayo istirahat aja ya. Jangan lupa ngomong-ngomong ke mimpinya Ayu. Aduh, gawat. Ayo Bang, kita balik Bang. Udah yuk, balik yuk. Dadah yuk. Ya, assalamualaikum sayang. Gua nih, kalau dapetin si Ayu, gua mau tau kambing. Baru kambing lu, Mang. Kalau gue sampai gue yang dapetin si Ayu, Mang. Nih, nih saksinya nih si Ajam yang gue bakalan potong ontak, Mang. Kayak 4, Bang. Coba be lihat tar. Bawa dari Mekah. Ya, boro-boro motong ontak lu. Ayo hidup gue punya di rumah. Punya gue noh, di tetangga. Aduh, takut gue, Mang. Aduh, udah. Aduh, lelah amat nih hari ya, harus ngejar kontrakan ya. Ayu, aku sungguh mencintaimu, Ayu. Ayu, aku sungguh mencintaimu, Ayu. Jika kau mau menjadi pendamping hidupku, akan kubuatkan semua telur puyuh untukmu. Sekalian telur cicak aja. Ayu, aduh. Ayu, aku mencintaimu, Ayu. Ya, mah. Udah ini mah bocah gila ini mah. Ayu. Ya, kan. Udah, jangan tinggalkan aku, Ayu. Orang gila, orang gila, orang gila. Serem gua.